Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Хӏнатра йгӏвбахауа ахъвы джвыквхӏцӏитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ уахьчӏва амш йшлашару, йшмару апшта швара швнашхквагьи шпшдзазлуш. Сынчӏва Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист, Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель йныбыжьла алъахан пшдза дтагылтӏ. Ауи дыззынадзыз аюбилей пшдзала хӏвахӏвра щарда йзарцӏатӏ. Ауаса уахьчӏва зтурых хӏхӏвара хӏтахъу ауи йквнадыргаз асогӏа джьащахъва акӏвпӏ. Аджьбакь Хӏаджьисмель йыршӏыйара музыка аквчважварата йазалыз азкӏкӏра хвыц Уаздан Малина согӏата йызгӏацӏалщтӏ. Ауаъа йаншвалтӏ анотаква йырнылыз Аджьбакь Хӏаджьисмель йуысаква. Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Абараса ансимшы аэфир йтыцӏытӏ хӏреспубликала адгара зму ажурналист, Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджьисмель йадигалуа радионатраква. Йджьаущушта йаъапӏ ауи уатыкв йгӏатайгауа атема цӏолата йшизыгӏахтуа, цкӏыцкӏ йшизалыргауа. Кӏьыдата уаквчважва йауаштӏ йцри абаза бызшва дшазъазу. Ауи йхъвыцра цӏолаква, йфилософия джьащахъва, йбайу абаза бызшвала йгӏвычитӏ. Йыздыруада, ауи акӏвзапӏ йашвхӏаусыгӏвахаз Уаздан Малина Аджьбакь Хӏаджьисмель йуысаква анотаква йрыквылцӏарныс дызхӏвапсаз. Ауи йгӏацӏылщтӏ ауысагӏв, ажурналист йыршӏыйара гӏахъылтӏуа, алкӏгӏараква гӏалырбауа амузыка книга. Уаздан Малина Аджьбакь Хӏаджьисмель йуысаква ашвата йбжьлыргатӏ. Амузыка книга йацпӏ адискгьи. Ауаъа йаныпӏ ашваква йгьи ауысагӏв йыршӏыйара амузыка презентация. Ауыса алшари щти ашва алшари йашӏуырпшрыквын, араса тӏакӏв ауи ацӏыхъва закӏ гьтамамымзапӏ абараъа ужвы йгӏасхӏвуш, ауаса са сыла йшгӏацӏалуа, сгвы йшгӏанагуа акӏвпӏ абараъа йсхӏвауа. Сыла йшгӏацӏалуа, сгвы йшгӏанагуа ауи акӏвпӏ, дара ауат ажваквала йгӏаншаз ашва, ауи алшара гӏванла йалахӏауата ауаса сгвы йгӏанагитӏ, ауаса схъвыцитӏ са ажва хӏатырла. Ауи хӏатырла ашва йанакӏвызлакӏгьи амагӏны ду ари съанхауа арадио апны йауухӏвузтын, арадиола ашваква рбжьы гитӏ, арадиола ауысагьи абжьы гитӏ. Ауаса ауат рбжьгащала йатасхӏвахитӏ ауи, тӏакӏв йгьапшым, рымчлагьи тӏакӏв йгьапшым. Ауи акӏвпӏ йаргьи щта арадио апны йазалхта ауат амузыка, радионатраква задгӏагалуа, ашваква дхӏкӏылта ауат концерт шӏыцква захӏтуа. Йауухӏвузтын, агӏвычӏвгӏвыс йгвапхитӏ ашва анпшдзу, ауи ашва уанархъвыцуа. Араъа зны щта ауи Иуан Муса рыцхӏа данабгаз, тӏакӏв анйаракӏ хӏыман, ауи азцӏгӏара йызсыргылтӏ. Ажваква йашвахарныс ахъазла йачӏвыйа йатахъу? – схӏван ауаса йсицӏгӏатӏ. Ауаъа уазхъвыцырквын йара йгьщардам йатахъу, – йхӏватӏ. Ауат ацахра атахъыпӏ, – йхӏватӏ, ажваквагьи, сидрума, амакъымгьи, йызхӏвауагьи, ауыгьи швабыж магӏны ду амапӏ. Ауат ахпагьи анацахъву асхъан ауи ашвахитӏ, – йхӏватӏ. Ауат анацамхъву, йантапатасу, – йхӏватӏ, уаздзыргӏвынысгьи баргвыпӏ, сидрума, тӏакӏв уадынхалра атахъызшва йгӏбитӏ, – йхӏватӏ. Ауи асхъан ахор унашва къайцӏун Муса рыцхӏа. Рейшата ауысагӏвчва дрыдынхалуан, ауат ажваква рмагӏны гӏайгвынгӏвуан, амакъым амагӏны гӏайгвынгӏвуан, йаргьи йхӏвун ауи ашва. Ауи хӏатырла йанакӏвызлакӏгьи ауат магӏны рымапӏ. Гӏвдзыгӏвкӏ шалачӏвауа апшта зымч алалыз ауысари амузыки ркъару рпшдзара гӏванла йалахӏатӏ. Ари азкӏкӏра йгӏалху «Сылахь апша» ашӏчӏваракӏ швгватра азынахӏырхитӏ. Мачӏхитӏ суагӏа йырчӏвыта, йгӏалгахуа сылахь апша, йгӏвыму закӏы сарчвыта акӏвхапӏ ауатква згӏаншаз. Мачӏхитӏ, мачӏхитӏ, мачӏхитӏ суагӏа йырчӏвыта, йгӏалгахуа сылахь апша, йгӏвыму закӏы сарчвыта акӏвхапӏ ауатква згӏаншаз. Сгвы тшгӏанахӏвынджьитӏ, йахъитӏ, йсриуа атшпыла йнакшитӏ. Араъа йалашваз ауат йашвахаз ауысаква, ауысаква хӏва йызхьзыз азкӏкӏра йгӏалылхыз ракӏвапӏ. Ауат пыцӏвта, сидрума, адуней йгӏаквлыз айхӏара ауысаква ракӏвапӏ. Ауи асхъан щта рыцӏа хӏшӏазарын арса хӏныбжьлагьи. Ауи хӏаншӏаз, рыцӏа саншӏаз ауи асхъан асурат адуней йгӏаквлыз, ауыгьи йгьлымрыдзтӏ, ауыгьи йджьасщатӏ. Ашваквагьи йгвымхым, арса йпшдзахатӏ. Ауат ауысаква йрыуата, сидрума, «Спсадгьыл алацква» ажва хӏатырла ауи антологиягьи йалашватӏ, ауи гӏвбызшвакӏла йгӏансыршатӏ, ауи абаза бызшвала йангӏанша амщтахь ауи сархӏвапсын, урыс бызшвалагьи атаскхын. Уацӏыхъван ауи антология анадыркӏылуаз асхъан ауи антологиягьи йаларцӏахтӏ ауи. Малинагьи закӏыла йылгвапхата гӏацӏцӏуаштӏ ауи. Ауыгьи ашвахатӏ, ауыгьи араъа йалапӏ. Ауи кӏьыдата Хӏакъвын Руслан хӏва даъапӏ, арса ашвахӏвагӏв шӏакӏ, талантгьи йымата, ауыгьи Нартсана дбзазитӏ. Ауат анкъвакъвраквагьи хъагьи дрылалйитӏ ауи, ашвахӏварала анкъвакъвраква. Йыхьыз рдыруа йцатӏ ауи Кавминвод апны. Ауыгьи арса зджьара анкъвакъвракӏ апны арса апхъагыларагьи сымгӏващузтын зджьара йалагӏатигатӏ ауи, ашва йхӏван пшдзачкӏвынта. Йшаъазлакӏгьи ауат ашваква зымгӏва араъа йалапӏ, ацӏыхъвадзагьи ауи дызлалгауа сара йатаскӏта ара Гузенко хӏва даъапӏ Нартсана апны, уысагӏвкӏ даъапӏ. Ауи йуыса урыс бызшвала йгӏвыз «Ковыли» хӏва, ауи акъалагӏанква ауаса абаза бызшвала йатаскӏын, ауыгьи ауи ащаталагьи ашвакӏ гӏанлыршатӏ, ауыгьи джьасщатӏ. Аджьбакь Хӏаджьисмели Уаздан Малини щарда йацынхатӏ, уыс щарда ацгӏащтӏырхтӏ. Абар ауат йапхъахауа ранйара гӏайгвалашвахуата йхӏвауа. Ара арадио нхара сангӏай асхъан дукӏ йнамихуата йапхъахуз, сидрума, лашвачкӏвынква лымата Малина дхӏызгӏайтӏ араъа. Агитарагьи лымата, сидрума, ауи Бичевская длышӏсырпшытӏ ауи асхъан ауи. Йапхъахауата абаза Бичевская хӏвагьи арса сгвы йгӏанагтӏ ауаса. Сгвылагьи сылзхӏвахӏвтӏ, йылзысхӏватӏ. Арат адакӏв, сидрума, ари бзирата йлылу, талантта йлылу, Микаэль рыцхӏа йхӏваща нчвахъвырата йлылу, амгӏва дызквысуаш йыквылмырдзуата йылзынкъвганда ацӏыхъвадза схӏван ауаса, йалахӏ йынкъвлырга схӏван ауаса сылзхӏвахӏвтӏ ауи. Ужвы сгӏапшыхитӏта, щтӏаратквагьи хъагьи гӏацӏцӏтӏ, ари йгьапхъахум ари азкӏкӏра, ауи апхъалагьи йара йашӏырпшыта йгӏацӏылщтхьан ауи. Абараса сугӏачкӏвынква, ауысагӏвчва зажваквала ашва гӏанлыршаз, ауысагӏвчва йырзылчпаз абарат асугӏа пшдзаква ауи апхъалагьи гӏацӏылщтхьан. Араъа саргьи тшыткӏ, Аллахӏ дылзыразхатӏ, йсквналырган, ари адуней йгӏаквылтӏ. Лымгӏва дгӏазквысыз ауи йгьмайрам ауи амгӏва, са сшазхъвыцуала. Ауаса лгвы кӏалымрахӏуата дынхауа, дашӏамсуата, згӏашыкъра лылата, згӏашыкъра зырхӏвауа йара уазхъвыцырквын ауи гӏарып ажвапӏ. Ауи йгӏаныцӏдзауа уазхъвыцырквын ауи бзибарапӏ йгӏаныцӏуа. Ауи лымрыдзуата дгӏамгӏвайсын, ауи ари аршӏыйара йазлыму лбзибара рахӏагьи йкъагӏатӏ, рахӏагьи тшауацӏнахтӏ, сидрума, арса йугвапхауа, йанахъвурышвтуа уанапхьауа, сидрума, ай, Аллахӏ дылзыразхатӏ Малина. Ужвыгьи тӏакӏв лылшанда ари абзазара апны. Ужвыгьи сайгвыргъьитӏ сыбзибара, ужвыгьи анасып сайгвыгъитӏ сара. Йгӏашырквын йгӏасра йгвы йцтуа ашара, йаквларыквын сазхъвыцитӏ сынцӏра. Ари азкӏкӏрачкӏвын, ажурналист, ауысагӏв йыршӏыйара музыка аквчважвара бзита йазалтӏ. Йазхъахӏцӏитӏ апхьагӏвчва, аздзыргӏвчва рджьащахъвара шхънакъьалуаш. Хӏшӏыпӏаква рпны апсабара швабыж йпшдзапӏ: абыхъвква, архъаква, абнаква, ахӏвраква. Хӏгьагьара шабгу уылапш хъызхгӏвацуш акӏвпӏ. Ауаса пшдзара акӏвымкӏвагьи ансимшы хӏыла йыцӏу ащарда сабапрагьи рылапӏ. Швапхьата йгӏахӏахвпӏта, агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара арыбагъьара йацхърагӏауа ахӏвраква щардапӏ. Ауат йгьи датшагьи сабапра къомкӏла дшхӏыцагӏвишатӏ Кврыщын Хӏамзат. Ауи апхъала хӏабадучва азгӏваква йызларайъазуз, ахъвшвква злаларцӏуз ахӏвракви ауат рыхьызкви бзита йдыритӏ. Хӏапшитӏ. Швыщымжьта бзита уахьчӏва телебарала йапшквауа хӏуагӏахъа. Йахьчӏвала Къвбина шӏынахьа ашӏыпӏаква йагьиква йаъакву хӏврата йгӏайквауа хӏрылачважварныс хӏтахъыпӏ. Ауат йгӏадрысабапуа, йызлайъазауа апхъа ауагӏахъа, хӏуагӏахъа йгӏадрысабапуаз, хьагӏакӏ анрымаз агьикваз йшгӏадрысабапуаз ауыс хӏаквчважварныс уахьчӏвала йшвыцагӏвысшуштӏ ауи. Йапхъахауата абар йснапӏыцӏа абар апны ари гьынпӏ. Агьын апхъа йазыркӏкӏуан агьиуанта, щардатагьи йазыркӏкӏуанта, щта апхӏвысква акъральгьи йартуан щта. Аунагӏва апынгьи йгӏанырыжьуанта агьын чарала йдыргӏвун. Хӏврагьи йара зымгӏва йургӏвауа зымгӏва, йахӏхӏвапӏта, жьын ургӏвауа асхъангьи щта чарала йургӏварыквын рыцӏа йагъьпӏ. Амара апны йургӏвауа йгӏвачвитӏта йхчӏитӏ. Сабапта йалу, къватта йацӏугьи хъагьи ауи йагахитӏ. Лагъврала йа чарала йургӏваквауа хӏвразтынгьи жьызтынгьи акъват гӏацӏахитӏ. Уадыргӏвана хъашкӏвакӏва. Ари агӏвычӏвгӏвыс, ацӏабырг схӏвапӏта, щарда йгӏадрысабапуата аунагӏва апны йгьсымбатӏ ари. Ауаса хӏагвлакӏ дхӏыман, дкъарчан, швабыжта ахӏвраквала дъазан. Ауи гӏалыршуанта айхӏара стшпысыхьитӏ хӏва заджвы йхӏвазарквыныз йгӏалыршуанта йлырыжвуан. Са йшгӏасгвынгӏвызла, агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, значит, йчӏва щта, йчӏва, ну, йа закӏ йфан, агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, агӏвычӏвгӏвыс йыз адны ангӏатымцӏра асхъан асахвран, ауи акӏвпӏ дызрагӏапсауа. Ари асахвран гӏанарыцӏситӏ бзита, асахвран гӏанарыцӏситӏта асахвран гӏатнагитӏ. Йгӏасыршыта, йсчпата са ауатква сгьаламыз йгьи йгьсымчпатӏ, ауаса йызбаз ауи акӏвпӏ са йсхӏвахуа. Кӏврыщын Хӏамзат йшгӏаликӏгӏазла, ахъашкӏвакӏва, урышвла тысячелистник хӏва йазпхьауа, аща ашӏарысрагьи ачӏачӏаква ахӏахъвква гӏалгарагьи йацхърагӏитӏ. Ахӏвра йгӏалхта хъвшв къом аларцӏитӏ. Йгӏалскӏгӏара стахъыпӏ Кӏврыщын Хӏамзат ахӏвра пшдзаква рыхьызкви ауат зыхъвауи рырдырра азгӏальаматра йзгӏазыршӏыхаз, ахӏвраква йрыдынхалуаз Псхваб акъала институт йынхуз профессоркӏ шйакӏву. Хӏамзат апхьахьа хӏшӏынахьаква рпны рхъвыхраквакӏ акӏвйыршауата дйынйатӏ. Гвымлокт апны са нбжьагӏвкӏ дсымапӏ, сквш къомкӏ цӏитӏ ауи апны чвахра даъу, угӏасцхърагӏа йхӏватӏ. Сизцан чвахырта хӏаъата щта чва шхӏхвазымцара. Дгӏахъалитӏ йхӏватӏ, апрофессор дгӏахъалитӏ йхӏван щта са йгьгӏасгвнымгӏвытӏ ауигьи ззихӏваз щта арса спшын жакӏьагьи йыквта къарса хъацӏаныс гьакӏнахъалуан щта. Днахӏыцхъагылын санамгьи гӏахӏайхьтӏ агьийын хӏайчважвауа хӏалагатӏ. Ари йхӏватӏ, ара швгӏаквчӏва йхӏватӏ, швыдгьылква йхӏватӏ, ара апны хӏврата йаъу зымгӏва йхӏватӏ, ара апны хӏвра сабапта йаъу йхӏватӏ, йгьшвыздырам йхӏватӏ, ари шва швгӏаквчӏва йхӏватӏ, арт ахӏвраква рсабапква жвдырзарквныз йхӏватӏ, хьагӏакӏгьи швымхьырныс ауаштӏ хӏва абауаса йхӏвауата ауыс хӏаквчважватӏ щта. Йара ана Пятигорск фармацевтический институт хӏва закӏ тагылапӏта, ауи апны профессорта дынхун ауи. Ужвы дгьаъахымзапӏ, ауи асхъангьи днаскӏьахьан, сквш 70 дахъысхьата йныбжьауа йакӏвта ауаъа йнадзауата йгӏайхӏван ауи асхъан щта. Далаган щта аныла адгьыл тшыткӏ гӏайырттӏуа, ащайдзаква гӏацӏихуа, хӏвраква гӏайпуа гьиуамцара ауи апны къомракӏ гӏахӏихӏвтӏ щта ауигьи. Ауигьи йгӏахӏихӏвквазгьи ауи апынгьи тӏакӏв йгӏалскӏгӏан, джьаргьи сгвы нскӏылкватӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи апхъала хӏабачва ранчва йаъакваз апхӏвыс наскӏьаква щта йырхӏваквуз ахӏвра хабарква, ахӏвраква гӏадрысабапуаз, йшгӏадрысабапуаз агьиквуз схъа йатахаз. Йхъадаз хӏазыгӏахъынхӏвхпӏ. Хӏреспублика ашӏыпӏаква зымгӏва рпны уанымйушта йгьаъам архъа чай. Ауи квпшырала йшаъу уымдыруазтынгьи, афгӏвы апшдзарала зынла йгӏаугвынгӏвуаштӏ. Ахӏвра чвгьата йъафгӏвырчуа ахӏатырла ауи урышвла душица хӏва йахьырцӏатӏ. Ари зымгӏвагьи жвдыритӏ, апхъа ныжьхта ужвы йъагӏадзызгьи ачкӏвынчваква кытзтынгьи, араъа акӏвызтынгьи, йгӏакӏвызлакӏгьи къарчазтынгьи, къабардизтынгьи, хӏыбызшва абазаква ракӏвызтынгьи, ужвы йагӏба абар йара йкъагӏитӏ. Абар архъа чай азыркӏкӏитӏта, арыгьи рауаса чарала йа лагъврала йдырпшшитӏта, агъыкӏ шабгу ари йрыжвитӏ. Ари йрыжвитӏ. Ари датшагьи дыната йалу, арса магӏныта йаму. Агӏвычӏвгӏвыс даъапӏ дщардаз жвытагьи тагьама, агваны дымцауата. Ауи щта йгванцара дакӏв йынчвхӏахьахра асхъан абари йыжвырквын агваны дащтитӏ. Агваны дащтитӏта дарыласхитӏ ауи. Ауигьи дына магӏныта йаму ауи акӏвпӏ. Ари йахъцата йужвырныс йгьауам, йауи ухӏварыквын агӏвычӏвгӏвыс, урышвла хӏхӏвапӏта, са хӏыбызшвала ауи ахьыз гьсыздырам, кальций гӏалнагитӏ ари. Ауи ахӏатырла ари анужвуа асхъан хшы алаучвара атахъыпӏ, йа ашв адукӏалара атахъыпӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, бзидздзата йбдыритӏ баргьи, Анжела, ари йангӏадыршуа асхъан чайшкӏвакӏвата къалмыкъчайта йырчпитӏ, ауаса йрыжвитӏ. Чайшкӏвакӏва хшы алапӏ, ашв алапӏта, ауи ахӏатырла ауаса йужвыргьи зарар дукӏ гьузнахушым. Дгьылхӏа, кӏара йжвгӏахьама ари апш, йыжвбахьама? Датшата ауи хӏыбызшвала шӏрыкӏва хӏва йапхьитӏ. Ашӏрыкӏва зыхъвауа йалкӏгӏата йаздзыргӏвырныс йарысабапхуштӏ зща афачыгӏв хӏагӏу. Йшырхӏвауала, щта шӏрыкӏва гӏайыра йалайрыквын, ара архъаквагьиква щта, нартыхвагьиква аларцӏыквагьиква йгӏацӏайрыквын, дына зарар ачпитӏ хӏвагьи хъагьи ауаса апхъалачважватӏ. Йара магӏны ду амапӏ шӏрыкӏва. Агӏвычӏвгӏвыс йщапны афачыгӏв нщахрыдахара асхъан, ну, урышвла ухӏвушызтын, сахарный диабет гьама, ашӏрыкӏва швабыжта йахъвитӏ. Ну, щта апхъа заман хӏа хӏбачва анаъаз асхъан ауи апш згӏва гьаъамызтӏ. Ауи згӏва злыцӏуа айхӏара хъгӏара щарда афара акӏвпӏ. Ауи асхъан щта хӏа хӏбачваква анаъаз асхъан са схъала гӏасахвхитӏта, хӏаргьи хӏанхвыц-хвыцкваз асхъан хъгӏара ауи апш щарда гьаъамызтӏ. Хъгӏара щарда атуканквагьи гьаъамызтӏ, йгьи гьхӏдымрыфуазтӏ. Йырдыруата гӏацӏуашын ахӏбачва. Вот афачыгӏв ахъгӏараквагьиква ангӏаншаз асхъан абара ауазгӏвагьи ужвы зымгӏвагьи гӏдыритӏ, зымгӏвагьи гӏбитӏ ауазгӏва швабыжта йшщардахаз. Ауи ашӏрыкӏва азыркӏкӏуанта, ашӏрыкӏва ауи апш згӏва зхьуаз йдрыфуанта йахъвун ауи. Ужвы са йшыздыруала йгьи йшызгӏазла йгьи сапхьатӏ, ауа ахъвшв, ауа афачыгӏв згӏва зхьуа айхӏара абауа ашӏрыкӏва гӏалырхитӏ. Ну, инсулин йухӏвушызтын, ауи ашӏрыкӏва гӏалырхитӏ. И, ну, щардата гӏацӏцӏуаштӏ ауи йгӏазрыхуа. Ауаса ауи йгӏалырхуа рыцӏа бзита йыхъвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи ашӏрыкӏва апхъа-апхъа йыздрыхитӏ, йазыркӏкӏуанта арахвгьи гьдрыфуан. Арахв йандрыфуаз асхъан ахш щардахун арахв, ашӏрыкӏва ауаса йгьдрыфуанта щта. Хӏврахьыз бзидздзала дшхӏыцагӏвишатӏ Кӏврыщын Хӏамзат хӏанйара атшын. Ауат йрыуапӏ мштыкв, пустырник, къатгӏансульыкъв, барбарис, къазмых, облепиха. Бзидздза йгӏадыруа, щардала хӏызшӏашвалауа ахӏвра тшрыгӏвбагъь, подорожник, зары, кизил, къарамфиль, гвоздика, ужвыгьи хӏвра пшдзахьыз щарда. Ара хӏангӏайуаз асхъан йыжвбатӏ дыната йгӏайдзуз лагвырчӏвымыгъта. Лагвырчӏвымыгъ ауыгьи швабыжта йъазагӏвапӏ, ауи йзымдыруаз аӡәгьи йгьаъамзапӏ. Лагвырчӏвымыгъгьи, айара ацӏабырг ухӏвушызтын, лагвырчӏвымыгъгьи, къазмыхгьи, ауа дзыхӏвгьи, ну, абнахӏа рыцӏа паса йауитӏ, ауаса абначӏва ауа йанасра асхъан, ауи асхъан акӏвпӏ ауат йанырзаману. Йапшти дзынхӏа рхӏвитӏ, дзынчӏва рхӏвитӏ, щта ауатгьи ауа йангӏасра асхъан, йапхъахауата ауа йанакӏшара асхъан швабыжта ркъуат щардахитӏ. Ну, урышвла ухӏвушызтын, энергия щардахитӏ. Ауи швабыж ауа алагвырчӏвымыгъ ауыгьи уазсакъхара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, алагвырчӏвымыгъгьи абауагӏвчӏвгӏвыс, адна хӏатаца апахьда кальций ззырхӏвауа ауыгьи гӏайылнаргитӏ. Алагвырчӏвымыгъ анужвуагьи усакъта йужвра атахъыпӏ. Хӏвымпӏыла агӏвычӏвгӏвыс зхъаща запыт йхъалуаз щта, ауи аромахвшӏа аъара йнадзауата ахӏвымпӏыла дына махъвдакӏ гӏахъырсунта дынщтӏалхуаз асхъан йхъа щтахь йацӏайцӏун. Йхъа щтахь йацӏан ахӏвымпӏыла йара мшӏтӏатӏапӏ. Мшӏтӏатӏапӏта щта йгьи щымтадзагьи даныквлара асхъан щта йазычхӏитӏ. Йазычхӏитӏта щта йахъвун, йахъвун. Сидрума агӏвычӏвгӏвыс ужвы йшырхӏвауала йдаква дакӏв йацӏалазтын щта йыхъвда апны, йща таразта йгьныкъвахуамта щта йхъа йнарыхьитӏ. Ауи дныквлырз асхъан мачӏкӏ ащаныкъвара дакӏв йауацӏнахуата гӏацӏцӏзарын йрыхъвун. Щардагӏвы сиздырхитӏ ахӏбачва абауаса ахӏвымпӏыла тшыт гӏахъырсунта абауаса рунагӏваква рпны йрыман щта. Ари щарда цӏита йынкъвызгатӏ рхӏвунта ауигьи йгькӏадымрышвхуазтӏ, амца йтадрышвхуан, азгӏва йала хӏамца йгарагӏатӏ рхӏвунта ауаса амцагьи йтадрышвхуан щта. Анбжьагӏвчва, ауыла хӏнатра алхӏыргитӏ, йшвзыхӏтахъпӏ йшвызгӏаталыз амш шӏыц гвыхътӏыла швапылырныс, уыста йлышвхыз гӏашвдахӏвырныс. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза.